Assalamu alaikum báiyain ókkol, duniyar mazé 195 dec asé dé, ér bútottu aijja añára hon deccán hon hamor mazé ek nombor ar dec yíane hodukkún ai goré bosóttiyar mazé. Yían añára GDP loiyóre, US dollar loiyóre añára compare gorí saiyum, ar añárar Borma ar Bangladec iín hon hamor mazé ek nombor, yíano añára saiyum. Tóile añára foila cúruttu saiyum dé óilde Bangladec. Bangladec kiyór mazé ek nombor bóli hoilé, Bangladec hoor banar mazé ek nombor duniyai guñçar mazé. Onora hoói faro, zibá H&M hoiyóre brand asé, ar Zara brand asé, ibá óilde duniyai guñçar mazé ek nombor. Ítalla bóli Bangladec hoor banar mazé ek nombor, ar hoor export gorar mazé ek nombor. Bangladece thiañ hama de óilde hoor export gorattú 450 billion US dollar. Dui nomboror mazé añára saiyum dé óilde Japan. Japan kiyór mazé ek nombor bóli hoilé robot banar mazé, ar robot loi ham gorar mazé, especially factory ókkolor mazé. Ar ziín niki Japanese company ókkol asé, zeéne niki Tokyo company ar Sony company asé, enin worldwide robot bana de endilla hodún company Japanor. Ar Japane income goré dé óilde robot banattún 4.5 billion US dollar GDP. Tin nomboror mazé óilde Brazil. Brazil óilde bol kélar mazé ek nombor. Onora to zano de hotá, Brazile eke eke fañs motto World Cup win goijjé, zitte. Ítalla bóli Brazilore bol kélar mazé ek nombor mane, ar fottí bosóre income goillé de Brazilor mazé óilde bol kélattú 2.1 trillion US dollar GDP fottí bosóre. Sair nomboror mazé añára saiyum dé Switzerland. Switzerland decán endilla cúndor de sok dile sok bazi táke fán. Gari kom ókkole duniyar jonnot bóli hoiyóre edda hoó yíanore. Ar Switzerlandor bank óilde ek nombor duniyar mazé secure bank. One zodi ére thiañ raikkó de óile onor thiañ ín honó hack goríbolla, honó luksan óibolla honó option odda nái. Ítalla bóli Switzerlande income goré de fottí bosóre 1 trillion US dollar GDP. Fañs nomboror mazé óilde India. India óilde film marar mazé ek nombor, onora to hoi faro ki bura ki gura. Indiar film hoilé beggún fol fol. Zediggín film neile Indiattún, endilla oinno dece film bair gorí no fare. Endilla dec asé de Indiar filmor script copy goríyore de film industry saladde bout dec asé. Indiar income óilde film marattú fottí bosóre 3.7 trillion US dollar. Onora to hoi faro Indiar dóilla gorí film honó dece no mare. Só nomboror mazé óilde China. China kiyór mazé ek nombor bóli hoilé, ziín niki factoryttú mal ókkol nela de asé, ziín industrial sis ókkol asé, ín product ókkol bair gorar mazé China óilde ek nombor. Onora to hoi faro, China mal nelar mazé bicí thiañ ókkol ai goré. Ar Chinar GDP income óilde product bair gorattú 18.5 trillion US dollar. Háñt nomboror mazé óilde America. America ek nombor de óilde military power systemor mazé. Onora to hoi faro America lorai gorar mazé duniyai guñçar mazé ek nombor de na. America loi zete bazibolla no de sá, onora hoi faro de hotá. Ar America loi ze baze te cúza ói no fare, ar beha gorí diye ibattún. Americar income GDP óilde 28 trillion US dollar American military systemottún fottí ek bosóror mazé. Ancto nomboror mazé óilde Russia. Russia kiyór mazé expert de bóli hoilé, kiyór mazé ek nombor de bóli hoilé, moida nelar mazé. Añára ziín ruti hái, forota hái, moida ziín asé, ín export gorar mazé Russia guñça duniyai guñçar mazé ek nombor. Ar Russiar GDP income óilde 250 billion US dollar fottí bosóre. No nomboror mazé óilde New Zealand. Yián ekkán ondila dec, ze decór máze honó hoijja nái, ziyánor beauty naturally bicí cúndor, ziyánor máze fresh air fa, bicí ekkán healthy ekkán zaga, endila ekkán decor nam. Mani yián endila sisinor máze ek nombor dec eriya duniyai guñçar máze, yiánor dóilla cánti yó nái, yiánor dóilla cúndor ó nái. Ar New Zealandor income GDP óilde 250 billion US dollar. Last 10 nomborot óilde añárar Borma. Borma kiyór máze ek nombor buli hoilé, ziín niki fattór, híra, mutti ziín asé, ín Bormar Mogo Miu ziyán asé, yíanottú ze fattór gín nele, ín óilde bicí dami, nelar máze, fattór nelar máze Borma óilde ek nombor. Bormar income GDP óilde 60 billion US dollar fottí bosóre. Tóile bái, e video gán furusá sai de añára buli tuáñra añár dilottú lak lak cúkuriya. Ar endila interesting video ókkol faibolla buli añár page gán follow di rakíba, ar like, comment, share gorí gore ar ekzonore faibolla cúru gorí diba. Tóile aijjalla buli eddur, oinno video máze dahá óibo.